নমস্কাৰ, মই ৰাজু ৰিয়ান ৰংপি। আপোনালোক সকলোকে দীপাৱলীৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। লগতে আপোনালোকক জনাব পাই সুখী হৈছোঁ যে হাওৰাঘাট কাৰ্বি ইউথ ফ'ৰাম আৰু হাওৰাঘাট পান ইংতি বিলাসপুৰী কালী মন্দিৰ সমিতিৰ সহযোগত দীপাৱলীৰ উপলক্ষে নৃত্য প্ৰতিযোগিতা আৰু সাংস্কৃতিক সন্ধিয়া আয়োজন কৰা হৈছে। গতিকে সেই সাংস্কৃতিক সন্ধিয়াত মই মোৰ গীতৰ শৰাই আগবঢ়াবলৈ যাম। স্থান হাওৰাঘাট পান ইংতি খেলপথাৰ, কাৰ্বি আংলং। দিনাংক হ'ল 20, 21 আৰু 22 অক্টোবৰ তথা অন্তিম দিনা 22 অক্টোবৰত মই মোৰ গীতৰ শৰাই আগবঢ়াবলৈ যাম। Kardom, neli thare Raju Riyan Rongpi, nanglitum kadokave aphan sitame birta keme nangkepikji do, birta keme ke lapu-ik henlo, non kevangji Phre achiklo niphai 22 mate Thelang arni, neli lunjir keparjuji aphan vang-ikji, Howraghat Pan Ingti Juipathu Aklam, Karbi Anglong, Howraghat Karbi Youth Forum lapen Howraghat Pan Ingti Bilasipuri Kali Mondir Committee ahin pen patir piponsi, Dipawali amen pen kekan kachepate kebipon do lapen ke alanglitum ahin pen lun kanamalen sitame kebipon do, lasi labangso lun kanamalen along neli sitame lunjir keparjuji aphan vang-ikji, kejutsi aningve mate 22 Thelang aningve. Lasi nanglitum kadokave aphan sitame labangso lun kanamalen along alir acham nangpidunpo pusi neli ning chetheklo, neli lunjir kelun along nanglitum kadokave sitame nangcherap nangchetongdunpo pusi neli ning chethelo. Nanglitum kadokave aphan sitame nangchetongpo pusi neli ning chethe pen. Kardom.